Cas los ob thiaj los. Npaj, peb tsis nco qab kiag. Ua ces tsis zoo mas ua kiag lub. Ua rau thaiv kiag. Kuv ua koj thaiv. Tej, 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 tej. Mam mam li. Ntaus ntaus na, ua ib lub. No tej yus twb muaj ntsis ua tau. Twb ua muaj no ces mam, muaj neeg mam ua kiag kiag. Tab yuav tsis tau haib no. Tiag kom ib ce muag tag. Ntaus dua, ntaus dua. Dab kuab qhia nej xwb. Lub, mam qhia. Lub twg? Tsis wb lub ntsais ho ko taw no. Es tau yog ua hais tias tshuav lub hau no. Ntaus nyiaj ntsais hau ntej xwb. Ces ob txoj ua qhia ntej. Ob tib ntaus kiag tus. Tsis ntsia tsis ntaus sab nraud, ntaus sab pem tuaj. Ntaus sab pem tuaj. Hais ob ntaus, ob ntaus ob txhais ko taw cuab ib yam. Cuab ib. Ntaus sab pem tuaj. Ub, no ua ces puab ntaus. No ces hais cuab no. Ntaus sab pem tuaj. Ua no hais li. Ob tib tawm. Ntaus sab pem tuaj. Ntaus tes sab pem tuaj. Tej no mam tej, tej no kiag tau. No mas, no mas, rov qab cuab kiag no nyob qhov, hab siab yus ua li cas ntxiv lawm. Yus ua cas ntxiv lawm mas ub ncaws ub. Ua tau haib os Foom, yog tias ua xeb twb ua tau no tias yus ua yus es kom kob kob rau mam los sim dua. Ob tib ncaws tuaj. Los qhia lub ua tuam rov qab. Lub Os, nco tau, hnub no kuv qhia tej no, ntaus, ntaus, kuv ntaus ob, kuv ntaus ob, thaiv sab na, thaiv, thaiv sab pem, thaiv sab pem ntej, tej no mas tib nrig, nrig tuaj, nrig muaj ntsis, nrig, ua dua, ua dua, ua dua, nrig kiag tuaj, ua rau qhov tuaj. Ub, sab no tsis ntaus, ntaus sab no ntej xwb. Ntaus sab no ntej. Os, tsis mas, ob ntaus tuaj twb tawm. Ob ntaus tuaj, ob ntaus tuaj thaiv. Tsav tau ntej. Ub, zoo no mas tsis pom qab cas. Ntaus sab nrad, mas tso sab pem ua mas thiaj tau. Ua ntaus tuaj, ntaus tuaj thaiv. Ua rov qab, ob rov qab thaiv kiag sab no, thaiv sab no yog ob mas nrig tuaj. Ob mas nrig kiag tuaj. Txij kiag qhov nrig mas. Nrig kiag ua khoo kiag no, mas ua kiag no. Ua cas? Ua thov na. Thawb no tod. Ua hov ntag. Ub, yog tsis qab. Ua dua dua. Ua kiag no, ua kiag no. Cas thiaj tsis tau. Ua zam kom nrawm. Ob mas nplawm no. Npais ua qhia ua nplawm thiaj haib. Ob txog sab pem no, ob txog sab pem no nplawm ua khoov tiag no. Nplawm no. Tiag, nplawm tsob ntig tuaj. Tsis tau kuem. Tsis tau kuem, kuem xwb.